No nii, ahoi ja tere tulemast ja ahoi, käes on 11. episood Udulabori vloogi, mis tähendab seda, et asjad jätkuvad samas vaimus, nagu nad ikka on jätkunud. Sel korral, nagu ikka, olen ma enam-vähem midagi ette valmistanud, vähemalt püüdnud, on olemas uudised, on olemas teadaanne, oluline teadaanne, sellepärast et käes on teatav kuupäev ning on ka nädalavedelik, on ka eelmisest nädalast siis algust saanud toode, mis tänasega otsad kokku tõmbab, on olemas esmamulje sel korral jälle ning vist oli Veipari küsimus ka, selles osas ma ei ole ette valmistanud, aga vaatame postkasti üle, kui midagi sealt leidub, siis me tegeleme sellega. Mis seal ikka, liigume siis ilma pikema pidurdamiseta edasi sinna, kus on uudised, ehk siis uudiste segment. Selle nädala uudistes on siis mitmed erinevad teemad, sel korral peamiselt välismaalt, huvitavad topikud, huvitavad segmendid, mida tasub iseenesest teada, mis on tegelikult laskemoon meie igapäevases arsenalides või arsenalis vaieldes siis inimestega, kes veipimisse ei usu või omavad selle kohta väga palju väärinformatsiooni. Jutt käib siis nimelt sellest, et FDA ehk siis USA tervisekaitse instituut või mis iganes tegi prooviuuringu siis veibipoes, mis on üpriski sarnane või mis oli siis üpriski sarnane sellele, mida me näeme e-piibus, mida me näeme vape lounge'is, mida me näeme üldiselt sellistes hobi veibipoodides nagu nad on, ehk siis põhimõtteliselt tuba on kogu aeg pilvine, hea, kui seal üldse midagi näha on, et siuke chill place on ju, ja hästi palju rahvast on sees ja kõik veibivad, et sellises ruumis siis tehti õhu kvaliteedi uuring ja sellest siis põhimõtteliselt koorus välja see, et see ruum oli ventileerimata, seal oli vist mingi kuskil 5-6 inimest sees samal ajal, kes kõik siis veipisid ning see õhu kvaliteedi põhimõtteliselt tulemus oli siis selline, et mitte ühtegi õhus olevat ainet, mis seal mida nad seal otsisid, mida nad lootsid leida, mis on siis seotud seal erinevate hingamisteede hädade probleemide tekkimisega, mis on seotud vähitekkega ja nii edasi, et ühesõnaga pikalt kokku võttes lühikeseks mitte midagi nad sealt ei leidnud, välja arvatud siis formaldehüüdi, mille kogus oli ala mingi 5 ühikut miljardi kohta või midagi taolist, et ühesõnaga see ei ole nagu põhjus paanitsemiseks ega koht, kus näidata näpuga, et ahaa, me leidsime üles selle kurjategija ja see on siis see, mis on viimane kirstu nael veipimise kirstu, et veipimine on ikkagi sama hull kui suitsetamine. Tegelikult ei ole see kogus formaldehüüdi õhus on siis tegelikult tuntud või teada kui tavaõhus oleva formaldehüüdi koguse kogus. Imelik lause, aga ühesõnaga tavaõhus on formaldehüüdi anyway ja see on täpselt vastab sellele numbrile, mis seal veibipoes leiti. Et kõik muu oli täiesti chill, nii et sisuliselt seal veibipoes selle paksu auru sees olles see õhu kvaliteet oli täpselt sama, mis lihtsalt tänaval värskes õhus seistes. Nii et see on igati positiivne, see on hea uudis kellega iganes vaieldes selles suhtes või kellele iganes rääkides veipimisest ja selle ohutusest. Siis teine väga põnev selline story käis just hiljuti siin ka läbi, et ma suutsin selle lingi kahjuks ära kaotada, kui ma selle nüüd kuskilt uuesti üles leian, siis ma kindlasti jagan seda, aga teine väga huvitav siis uudis oli selle kohta, et hästi paljud veibikriitikud kipuvad ütlema, et veipimine ei ole nagu väga efektiivne
suitsust loobumisvahend ja et ta ikka ei toimi nii hästi kui selline standardne, tavaline nikotiini asendusravi nagu plaastrid ja inhalaatorid ja muu see crap, et kõigi nende jaoks siis nende nii-öelda pettumuseks viimane statistika siis UK baasil räägib siis sellest, et UK-s on kokku kuskil 2,9 miljonit M-iga miljonit veipijat, kellest tänaseks päevaks on 1,5 miljonit on need, kes on siis täielikult eks-suitsetajad, ehk siis nad ei suitseta enam üldse, ainult veibivad, mis on päris efektiivne number, rohkem kui 50% siis veiparitest UK-s on endised suitsetajad, et nad enam ei suitseta. Ja kui keegi tahab öelda, et veipimine ei ole efektiivne suitsust loobumise abivahend, siis 1,5 miljonit inimest on päris suur summa ja see on ainult UK-s, et noh, siin ei ole nagu millegi peale enam nagu nina kirtsutada, et see on rohkem kui Eestis on kokku elanikke. Nii et see on päris suur number ja see on ainult UK, et maailm on suur ja lai ja neid on palju rohkem tegelikult. Et jah, noh, muidugi on ikka neid, kes kipuvad kinni jääma nendesse vanematesse uuringutesse või siis nendesse rumalatesse väidetesse, et me ikka veel ei tea, kui palju seal selles veipimises väga palju, mida seal sees on ja mis ta ikka tervisega teeb ja pikas perspektiivis ja bla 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 ja siis, et noh, ühesõnaga lõppkokkuvõttes ongi see, et kaks sellist põhilist nagu argumenti, mida veibikriitikud üldse nagu toovad esile või millest nad räägivad, ongi siis see, et ei ole piisavalt hea abivahend, et suitsetamisest loobuda, mis on jura, aga palun, UK on väga hea näide selle kohta. Ning teine on siis see, et meelitab mitte suitsetajaid ja noori, mis on samuti täiesti haiglaselt nõme ja ajast arust väide, sellepärast, et mitte ühtegi tänast uuringut, seal hulgas ka Eurobaromeetri uuring, mis on nagu väga laiahõlmaline üle kogu Euroopa, ei näidanud praktiliselt mitte ühtegi märkimisväärset numbrit statistilises mõttes, mis nagu viitaks sellele, et mitte suitsetajad või alaealised väga hoogsalt võtaks veipimist ette, võtaks veibiseadmed kätte ja siis lõpuks läheks üle selle pealt suitsetamisele, et see on müüt, seda asja lihtsalt ei ole. Ja lõppkokkuvõttes või siis veel üks väike uudis, mis siis pärit siis Konstantinos Farsalinoselt, ehk siis meie üks nii-öelda lemmik veibiteadlasi või siis teadlasi, kes uurib veibiga seotud asju ja siis tõestab või toetab uuringuid, mis on selle kohta välja tulnud. Üks neist oli siis uuring, mis kattis teemat. Mõni aeg tagasi oli juttu sellest, et veibivedelikes on siis mingi benseen ja benseenaldehüüdid ja midagi taolist, et ühesõnaga käidi läbi siis see uuring põhjalikult ja põhimõtteliselt ka sealt koorus välja siis see, et tegelikult jällegi, kui sa rajult pingutad veibiseadmega üle, ehk siis viita ekstreemsusesse, sisuliselt ajata kärssama, siis sa saad sealt neid mürkaineid ja toksilisi aineid, sest siis tekib juba vati põlemine ja muu taoline. Aga niikaua, kuni kasutatakse seadmeid nii, nagu nad on ette nähtud, nii nagu tootja on seda siis ette näinud, nii kaua oled sa täiesti okei ja mitte midagi hullu ei ole. Aga enne kui me nüüd uudise segmendi kokku võtame, siis oluline teadaanne, kõige suurem, kõige tähtsam teadaanne, täna on, kui nüüd kõik ajaliselt klapib, siis täna on 20. mai, mis tähendab seda, et tänasest hakkab kehtima uus Euroopa Liidu tubakadirektiiv ka Eestis kõikide juba eelnevalt mitmekordselt kaetud teemade ja keeldudega ja mis on oluline siis on see, et täna on viimane päev, kui on võimalik saada baase, erinevaid suuri vedelikke ja nii edasi, ühesõnaga, millest siis jutt käib, on see, et kõik Tallinnas vähemalt, kõik poed ja mõned e-poed ma olen näinud ka, kõik müüvad oma varusid, mis ületavad nii-öelda tubakadirektiivi, ehk siis TPD nii-öelda siis keeldusid ja kõik see tooteliin, kõik need asjad, mis seda nii-öelda ületavad, on mega odavalt müügis. Seega
Tormake, e-piip, Vape Lounge, täiesti crazy hindadega müüakse asju ära praegu, et sealhulgas ka paagid, RDA-d, igasugused muud pudipadid, et kõik on nagu ülihead hindadega, et tõsiselt soovitan võtta viimast, mis vähegi võtta annab, sest et homme enam ei saa. Nii et jah, soovitan soojalt võtta ette teekond või kasvu e-poes kähku asjad ära tellida, kinni panna. Sellist niivõrd head võimalust ma kujutan ette, et ei tule ei lähiajal ega võib-olla ilmselt ka mitte kunagi. Kes teab, mis need seadused tulevikus teevad ja mis juhtub ja mis ei juhtu, aga igal juhul haarake kindlasti võimalusest. Et aga sellega tõmbame siis uudiste segmendi kokku ja liigume siis edasi sinna, kus on veebikraam. Täna on siis veebikraami segmendis nii-öelda viimast korda meil UD Skywalker RDA, mis on nagu eelmisel nädalal siis juba räägitud väga omapärase ning väga vinge alusega. Olen talle kõvasti vatti andnud, põhimõtteliselt praktiliselt terve nädal otsa on ta mul kogu aeg kasutuses olnud. Tal on paar pisiviga, aga mitte midagi sellist väga hullu, ütleme, mis minu jaoks nagu tehingu katki jätaks, et aga kõigest sellest räägime siis, kui me oleme mõtted kokku võtmas, käime laua peal ära, vaatame, mis ta endast kujutab ja tõmbame siis otsa kokku ja liigume edasi. No nii, oleme laua peal ja vaatame seda asja vähe lähemalt, ehk siis kõik need asjad, mis siin laua peal on, sümboliseerivad siis sellist asja nagu Skywalker RDA, siuke omapärane logo, mis on siis praktiliselt ja vaadates seda teksti, seda fonti tundub, et sõna otseses mõttes laenatud Star Warsist, mis on muidugi minule väga meeltmööda, mulle meeldib see Star Warsi kogu saaga ja kõik muu teema, nii et ei ole ühtegi halba sõna, aga tal on siis kokku 4 õhuauku, see on siis see barrel, see on siis see pealmine nüüd õhureguleerimiskäpp ja see on alus ja see on siis trip-tip. See alus, millest ma siis rääkisin, on meeletult huvitav, eks tal on 2 sellist väga suurt kruvi. Nagu siin näha on, siis mul on sees siin hetkel jällegi Renegade Law 3-tuumalised ehk siis triple fused Claptonid ja nagu siin näha on, siis need põhimõtteliselt traadid istuvad siin üksteise otsas ja mitte mingit probleemi ei ole, et need kruvid on suutelised ka niivõrd laia koili traadid ilusti üksteise vahel, üksteise otsas kinni pigistama ja ühendus on nagu super luks, et üldse mitte mingit probleemi, väga, väga ilusti lähevad hõõguma ja kõik on nagu super hea. Vaadates siis alla, no see 510 on kergelt välja ulatuv, aga ma ütleks, et ta päris ideaalne hübriidi jaoks ei oleks, et mina seda ei usaldaks hübriidi peale panna, et turvalisuse mõttes oleks pigem mitte. Aga muidu kõiges muus on ta kvaliteet, koostöö kvaliteet on väga hea, et need asjad teevad seda ehitamise tegelikult päris lihtsaks ja kõik on nagu viimase peal, et koostöö kvaliteet on üpriski hea, arvestades seda, kui odav see asi tegelikult on. Lisaks sellele siis see barrel siis istub siia otsa ja see õhuregulja istub siia otsa. See RDA lubab kasutada siis dual coili ehk siis 2 coili nii-öelda õhuvoolu ja kui sa tahad, siis sa võid kasutada 1 coili õhuvoolu, nagu siin on näha. Siin on auk, vastamisi siin on auk ja siin ei ole. Ehk siis sa saad kasutada, kui sa paned ta seda pidi, ehk siis sul on ainult 1 õhuauk lahti ja saad kasutada teda 1 coiliga. Kuigi ma ei näe sellel mingit erilist pointi, et üldjuhul
sellisesse RDA-sse võib vabalt panna 2 tükki ja nautida seda täiel rinnal. Mina kasutan seda õhuvoolu mõttes, olen teda kasutanud siis kogu aeg umbes nii, kuskil umbes poole peal on ta väga hea. Nüüd ainus miinus, mis mina sellel RDA nagu tuvastasin, on siis see, et see plastikust või see ultemist, see on siis materjali nimi, ultem plastikust see käpp, tal ei ole siin all nii-öelda seina ega mingit nurka, mitte midagi, et kui sa nagu üle vajutad, siis ta läheb liiga sügavale, see on põhimõtteliselt võimalik praktiliselt läbi lükata siit. Et see on nagu väike tüütus, et mõnikord lükkad sellest ultemist, lükkad kogemata selle liiga sügavale ja siis kui sa istutad selle siia RDA peale, siis jääb sükene vahe sisse, et ta ei istu nagu ideaalselt. Et siis kui sa lükkad see toru lõpuni, see torul on nii-öelda see äär olemas siin sees, kuhu ta sisse istub siia teki peale, siis ta lükkab seda käpi uuesti välja. Et maailma lõpp ei ole, aga natuke tüütu võib mõnel esimesel hetkel olla, et lõpuks kui sa ära harjad, siis sa nagu ei pane tähelegi. Ja loomulikult siis trip-tip peale ja kogu muusika, et see originaal trip-tip on nagu sükksem jämedam veidi, aga järelturu omad on kitsamad, nii et need seinad on siis kitsamad, et on palju ruumi, et siit otse auku sisse luristada oma vedelikku, et üldse ei pea muretsema, et sellepärast, et pead kogu aeg maha kinni, mis iganes kiskuma, et hea lihtne ja õhuregulatsioon on ka samamoodi vägagi muretu. Kui me nüüd keerame seda single coili lahti, siis teiselt poolt on ta kinni. Täpselt nii nagu siis näidatud sai. Ja reguleerida on teda suhteliselt lihtne, et tal on siin sellised nagad on olemas, millest kinni võtta ja sellest täiesti piisab. Ja muidu, disaini poolest on ta hea, lihtne, mitte midagi erilist ja minule isiklikult meeldiks võib-olla, kui see ultemi asemel oleks ka rooste vaba, et oleks veel nagu siledam ja puhtam. Aga see on kindlasti siuke asi, mis tehingut katki ei jäta, sest et maitse on sellel asjal super hea. Ning mis on veel äge, on see, et tal tuleb pakis kaasa siukene asi. See on siis see alumine nii-öelda pinn, ehk siis see positiivne pinn siin, seda saab välja võtta, ära vahetada ja see nii-öelda kaasa tulev pinn on auk on läbi sellest, ehk siis see tähendab seda, et sa saad seda kasutada ka squonkerina. Kes ei tea, mis squonkimine on, see on põhimõtteliselt selline story, kus sa paned selle pinni sinna alla ja sul on all nii-öelda voolik ühendatud läbi selle ühenduse, läbi selle positiivse ühenduse, et all on pudel, vajutad pudelit ja see pressib sul vedelikku läbi selle pinni otse siit RDA-st sisse. Kes tahab rohkem squonkimise kohta teada, see võib YouTube'i maagiat kasutada ja saab päris kiiresti teada, et igal juhul squonkimine on selle RDA-ga võimalik, mis on järjekordselt väga-väga kõva, pluss on siis terve hunnik asendusrõngaid ja lisa siis kruvid veel peale, et kõike head paremat. Nii et siuked on väga hästi läbimõeldud, väga kvaliteetse maitsega võimalus squonkida, kuuni tipid sobivad otsa, nii et selle raha eest on rohkem kui küll nii kvaliteeti kui ka kvantiteeti. Aga mis ikka, lähme siis üles, tõmbame otsa kokku ja tõmbame mõtted kokku, nii et kohtume uuesti üleval. Selline siis on Skywalker RDA lähedalt vaadatuna, nagu näha oli siis väga vinge, lihtne ehitada, väga mõnus, kompaktne ning nagu ma siis juba ütlesin, ainus selline tõsine miinus tema puhul siis on see pealmine, see top cap, et tal ei ole nagu seda seina või jalga või seda alust nii-öelda, kuhu see ultemist nii-öelda see õhuregulatsiooni siis rõngas või see jublakas nii-öelda istuks, et mõnikord võib olla, kui sa lükkad seda, tõmbata pealt ära ja siis kui seda tagasi paned, hakkad seda panema, lükkad sellest ultemist, siis ta lükkab selle ultemi sisse, nüüd on näha siia alla jääb siuke päris mõnus vahe, siuke päris kobakas paistab vist välja. Et jah, ühesõnaga lükata seda, siis saab selle muidugi paika, et see on väike tüütus, aga mitte midagi erilist ja millest ma siis ka, mida ma mainisin,
see, et saab kuuni tippe kasutada, on super luks, et mulle meeldib. Disaini mõttes, ma ei tea, see logo mind ei häiri, mind natuke häirib võib-olla see tekst siin all, et see võib-olla võiks mitte olla siin. Eriti see RDA, ma tean, mis see on, see ei ole nagu oluline informatsioon, et see nagu võiks mitte eksisteerida. Küll, aga see logo on väga chill, see on täiesti okei. Üleüldises mõõtes on ta tegelikult väga äge, et see must, kusjuures on isegi minu meelest isegi nats ägedam kui see, et see on väga subjektiivne, kuidas kellelegi. Ja see ultem mõndadele meeldib, mõndadele mitte. Mul on suhteliselt ükskõik, et võib-olla disaini puhtuse mõttes ta võiks olla siis üleni rooste vaba ja siis trip-tipp, et siis ta näeks nagu puhtam välja. Aga kokkuvõttes selles suhtes ei ole see nii hull, et mind isiklikult see nagu meeletult ei häiri, et arvestades seda, kui hea on selle maitse kvaliteet, kui hästi ta maitset annab edasi, siis ma olen nõus mööda vaatama kõigest muust, et järjekordne üllatus minu jaoks just selles mõõtmes, et ma ei osanud väga palju oodata temast, väljatud seda, et ma arvasin, et tal võib olla suhteliselt okei maitse, arvestades seda, et ta on suhteliselt madala profiiliga RDA. Ning muidugi, kui nüüd küsimus selles, et kas ma kahetseksin seda ostu, kui ma oleks selle peale kulutanud oma kõige viimased sendid, siis ei, absoluutselt mitte. Olgem ausad, selle hinna eest on asja rohkem kui küll. See asjandus, kui ma nüüd ei eksi, maksab 29 €, on ta nüüd hetkel saadaval, ehk siis just tuli Vape Marketisse, nii et mine ja võta enne kui on hilja. Aga praegu on nad saadaval igal juhul ja 29 € eest on see täiesti ulme, et sellist maitse kvaliteet tõsiselt ma võiks seda kõrvutada kuuniga ja nende kahe vahe on päris suur, et kuuni hinnad algavad seal kuskilt 4-50 kanti umbes, selles saad 29 kätte, et see on täiesti meeletu, siit on maitset rohkem kui selle raha eest, nii et Skywalker RDA soovitan soojalt minu poolt, 2 pöialt püsti jällegi, ehitada lihtne, maitse on hea, kuuni tippe saab otsa panna, et mida enam tahta ja hind on täiesti meeletult jabur, odav RDA kohta, et olid aastad tagasi siin, kui suvalised mingid täiesti mitte üldse head RDA-d algasid hindades kuskil 40 €, et ja täna me saame siukse asja 29, et see on päris hea, Ühesõnaga, Skywalker RDA haara, kui sulle huvi pakub, saadavad ta hetkel on, teab kui kauaks, aga saadavad ta hetkel on, igal juhul jätame temaga siis hüvasti sellel korral ja vaatame siis sinna, kus on tänane esmamulje. Esmamulje. Tänane esmamulje tuleb jällegi marketist, mis seal teha. Aga see on tore, et ilma sponsorita on raske seda asja tegelikult ajada, nii et shout out marketi tiimile, kes mind nende asjadega aitavad. Ja tänane esmamulje siis on selline asi nagu jällegi RDA ja tegu siis Smoant Battlestar RDA. Battlestar, ma ei tea, kas ta siis viitab siis sellele seriaalile või mis iganes ta oli, et mina Battlestari suur vaataja ei olnud, mõned osad vaatasin, tundus kuidagi nagu igav ja sinna paika ta ei, aga selline ta nimetus igal juhul on. Nii, Smoant, vaatame siis, mis see RDA endast kujutab. Aga Smoant. Minul on nüüd siin siis, mis ta siis on, vasekarva versioon. Vaatame, milline ta välja näeb. Ahaa, okei.
Sellel on siis nii-öelda 2 ja 2 auku ühel tasandil pealt kinnitatavate lapik kruvikeeraja siis otstega nii-öelda ja tundub, et postiaugud on päris pirakad, õhk tuleb nurga all alt ülesse ehk siis tuleb august sisse ja läheb ülesse otse koili pihta ja nüüd ma kohe näen, siin on samamoodi kuuni ots, kuuni tipid sobivad, siin on originaalis on ultemist otsik ja see natukene ei taha sinna pesasse päris korralikult istuda. Et tundub, et see kumm on natukene ülevetruv. Vaatame, kas me saame selle asja lahendada kuidagi. Jah, natukene on see vetruv see kumm. Aga proovime äkki järelturu tippost istub natukene mugavamalt siin. Järelturu tipp istub natuke paremini isegi kui originaal. Väga huvitav. Igal juhul see ei ole väga suur probleem. Selleks, et seda siis esmamuljet nii-öelda saada kätte ja testida, tuleb siis siia panna ehitus sisse ja vattid ning siis proovida, mis ta endast kujutab. Nii et väikse videomaagia abil teie ei näe midagi, teie jaoks ei kao aega, aga mina nii kaua teen väikse ehituse siia sisse. Videomaagia on tehtud. Paneme selle originaali tipi siia tagasi praegu. Okei, nüüd istub jälle ilusti. Kes teab? Võt, siuksed huvitavad asjad. Aga proovime ära, mis ta endast kujutab. Siia sisse läks siis 5G Dual Fused Claptonit, mis on 0,15 ohmi. 77,5 vati juures annab mulle 23 amperit koormust, mis on nüüd törts üle VTC 5 taluvuspiiri nii-öelda, kui ta peale peaks jääma, aga see on sellegi poolest üpriski turvaline, sest nagu räägitud sai eelmises vlogis, siis mitte otse see asjandus ei istu akude küljes, vaid see kiibistik ja see teeb ka oma töö. Ühtlasi see volt, mida see seade näitab, on siis volt koili peal, mitte akude peal, nii et see on jälle elektroonika maagia. Aga esmamulje, räägime hoopis sellest. Ohoo! See maitse, mis siit mu andist välja tuleb, on täitsa adekvaatne, ta on mul hetkel täiesti lahtise õhuga, mis on naljakas, kui seda otsa vaatad, seda on kahel pool on nägu. Et need kaks ülemist auku ei tee mitte midagi, need on lihtsalt nii-öelda sisse lõigatud süvend, ehk siis tundub, et on tinglikult nii-öelda siis mingit näo muljet või ilmet siia tahetud peale panna, mis on ka omaette huvitav. Täiesti lahtise õhu peal on ta natukene tundub, et siuke tuhmi maitsega. Maitset on tunda hästi, aga ta on natukene nagu liiga palju õhku minu jaoks, et ma keeran umbes poole peale, vaatame, mis ta siis teeb. Oo jaa, see on juba hoopis midagi muud. Maitse läks põhimõtteliselt koheselt üles see ja siin sees mul on hetkel üks Charlie's Chalk Dust liinist vedelik, nimeks tal Wonderworm, mis on minu üks välja kujunenud lemmikutest. Ta on siis, mis ta profiil oli, kummikommid, selle nii-öelda sidruni, mis iganes suhkru, sidrunipuru kattega, ühesõnaga siuke hapukas magus ja väga mõnna mahl, et kui ma sellest veel rääkinud ei ole, siis kindlasti soovitan proovida. Igal juhul see on mul siin sees, mina seda naudin suure mõnuga ja selle maitse on vägagi hea.
pole paha, pole üldse paha. See on jälle kordselt üks selline RDA, mis hinnaskaala mõttes ei lähe üldse kaugele ega kõrgele, et ta on suhteliselt väga odav asi ja see veibi kvaliteet, mis siit tuleb hetkel, see maitse pole paha, ütleks ma veel kord. Ja see on tõesti väga hea. Kohe üks asi, mis tuleks kohe ära öelda, mis on kindlasti pluss selle RDA jaoks, on see, et tal see auk siin peal on väga suur, vedeliku see kaev nii-öelda siis otse tõlkes on ta päris sügav, mis tähendab seda, et sa võid, mis on minu lemmiktegevus ongi see, et ma võtan selle vedeliku ja ma lasen tal lurina siia otse sisse, otse sellest august. Ma ei pea kaant maha kiskuma, ma ei pea mitte midagi lahti tegema, et lihtsalt lased otse auku ja olemas. Ja see vedelik läheb ise sinna, kus tal vaja minna on. Vatid on mõnusad värjad ja see maitse on väga super. Üks miinus, mis ma praegusel juhul märkan, tunnen on see, et ilmselt kõvema paugutamise peale see toru läheb kuumaks. Ta on juba praegu päris mõnusalt soe. Ma olen teinud 3-4 mahvi, et on päris soe. Et see tipp on suhteliselt lühikene. Et kui sa suu paned, eks ju, siis on võimalus, et sa paned huulega vastu seda toru ja see võib kõrvetada, et sellepärast on hea kasutada näiteks järelturu omasid, mis on natuke kõrgemad ja see aitab vältida huulte siis kõrvetamist, kui see asi päris tuliseks läheb. Ja, väga suur üllatus selle asja puhul. See on juba teine odav RDA, mis on niivõrd hämmastavalt hea maitsega. Ma olen üllatusest lausa lila. Igal juhul Smont RDA, see jääb siis meiega, võigemini siis Battlestar RDA, jääb siis meiega chillima kuni siis järgmise episoodini. Anname talle vatti, nagu ma teen kõikide oma seadmetega, olgu nad siis uued või mõnda aega kasutuses, et selgitada siis välja võimalikud miinused ja võimalikud plussid ja mis, kus, kes ja nii edasi. Ühesõnaga, Smont RDA, tere tulemast Udulabori blogi ja sinuga kohtume siis juba järgmisel korral. Aga nüüd liigume edasi sinna, kus on siis vaataja küsimus ehk Veipar küsib. Nii, Veipar küsib, mida küsib Veipar. Sellel nädalal on küsijaks Tõnu ja Tõnu siis küsib lihtsa küsimuse ja väga huvitava küsimuse. Tõnu siis küsib, tere, kui sul oleks valida ühe paagi vahel, olgu ta siis RTA või Saaboom paak ja sa peaksid sellega elama elu lõpuni, siis mis see oleks? Aitäh! Tõnu. Tõnu, aitäh kirjutamast. See on väga huvitav küsimus ja see ei ole mitte üldse lihtne küsimus. Ühelt poolt, ütleme nii, et kui ma peaks elama elu lõpuni ühe paagiga, ma arvan, et ma ei oskaks sulle päris täpselt vastust anda, kuna neid paaki on väga palju. Tõenäoliselt see ei oleks Saaboom paak ehk siis nii-öelda tehase ettevalmistatud koilidega. Nad ei ole halvad mitte üheski mõttes, aga üldjuhul minu kogemus näitab seda, et RTA-d on natukene paremad puhtalt selle poolest, et üldjuhul RTA-del minu meelest isiklikult on maitseomadused on veidi paremad. Ning muidugi see
see aspekt, et mulle meeldib ise ehitada oma koile ja vatte sisse panna ja kõike seda, et see minu jaoks selline rahuldust pakkuv tegevus ja mulle meeldib seda teha, nii et tõenäoliselt, kui see oleks minu valik, et elu lõpuni ühe sama paagiga elada, siis see oleks kindlasti RTA. Aga milline RTA? See on nüüd hea küsimus, sellepärast RTA-sid on erinevaid, on tavalised, nii-öelda standardsed, mida me kõik teame, on GTA tüüpi, on 2 koiliga, on 1 koiliga, on ka tegelikult nii-öelda RDTA-d, eks ju. Hea küsimus. Ma arvan, et see valik jääks ilmselt kahe sellise topperi vahele, see jääks variant A, see jääks kas Mage GTA, mis on küll 1 koiliga, aga ta on minu jaoks üllatuslikult hea maitseomadusega. Tal on omad miinused, millest on juba räägitud, eks ju, ehk siis see, et kui sa täidad teda, siis ta selle paagi või selle aurukambri ja klaasi vahel on nii pisike vahe, et kui sa täidad seda, siis ta ei taha sealt korralikult alla minna ja bla, et ta on teatavas mõttes on ta natuke tüütu, aga samas tal on head maitseomadused. Ja teine paagitüüpi siis topper oleks Vaporesso toodetud Gemini 2, mis on tegelikult üpriski vana asi juba. Tänaseks on ta, ma arvan, et 1,5 aastat vana äkki. See on kindlasti üks teine paak, mis mulle endale õudselt meeldis, oli see, et seda on lihtne täita, seda on lihtne ehitada, tal on vedeliku siis voolukontroll olemas, tal on väga hea, mõnus, sujuv, pehme õhuvool ja see kamber ise on tal suhteliselt pisike, mis tähendab seda, et sinna ei saa meeletult suuri koile sisse panna ja nii edasi, aga plussi poole pealt on see, et väiksem selline klaustrofoobne kamber tähendab seda, et maitse on hea. Nii et ma arvan, et üks nendest kahest, et ma ei oskagi öelda, ma arvan, et see Gemini 2 tõenäoliselt oleks võib-olla see võitja, oleks see, millega ma oleks nõus nii-öelda elu lõpuni elama. Muidugi tänapäeval on tegelikult ka igasuguseid uusi paake, mis on kindlasti sama head kui mitte paremadki. Praegu ei tule pähe, Amit on päris okei. Griffin on päris okei, Griffin 2 või. Et neid on mitu, aga jah, tõenäoliselt oleks see RTA ja pigem siis 2 koiliga, aga jah, ühesõnaga, ma arvan, et see oleks minu valik. Igal juhul, ma ei tea, ma loodan, et sellest sulle mingit kasu on, et see teadmine siin kuhugi poole viib. Võib-olla sa ise otsid mingisugust paaki, mida valida. Ei soovita selles mõttes tormata kohe otsima seda Gemini 2, tõenäoliselt sa ei leia seda Eestis kuskilt. Aga kui sa otsid omale mingit sükest head töökindlat rauda, siis soovitan veel natuke ringi uurida ja ringi küsida. Igal juhul, sellega tõmbame siis vaatajaküsimuse kokku ning liigume siis viimasesse segmenti ja see on loomulikult nädala vedelik. Nädala vedelik on sel korral pärit Vape Lounge'ist. Tegu siis brändiga, milleks on Cutwood ning vedeliku enda nimetuseks on siis Sugar Drizzle ehk siis suhkru pritse või midagi, tilgutus, midagi taolist. Ühesõnaga, tegu on siis seguga, mis on selline küpsetise, kaneeli, kreemi ja pruuni suhkru kompott siis. Ta on üpriski selline magus, aga ta on õudselt mõnus, et see on kindlasti, ta on nagu üle selle magususe piiri, mida mina tavaliselt kannatan, aga midagi selles vedelikus on täiesti nagu, ta on nagu nii hea, et ma olen nõus kannatama seda magusust. Ja ma ei saa selle vedeliku puhul kindlasti teha nii-öelda esmamuljet, kuna ma olen selle vedelikuga väga tuttav juba pikemat aega, olen muidugi vahepeal pikka aega pole seda kasutanud ja tõmmanud, aga nüüd siis jah, kuna igal pool on niivõrd meeletult soodsad hinnad, siis ma ei saanud mitte ühte endale
ligi võtta. Igal juhul Cutwood Sugar Drizzle on kindlasti, kui sa oled magusa armastaja, siis sulle on see perfektne rusikas silmaauku. Kaneelised maitse siin sees on tagasihoidlik, kellele ei meeldi kaneel üldjuhul, siis ei pea muretsema, see ei ole üle peksev, see on vaid siuke õrn noot kuskil taustal, et peamiselt on just see siuke kreemisus ja siuke magus suhkru selline maitse, et ühesõnaga proovi järgi, soovitan, kui sulle magus maitse meeldib, siis sa kindlasti naudid seda, et see on siuke hoopis teistmoodi maitse ja ta on väga hea. Tõeliselt mõnna. Ja, ühesõnaga, selline on selle nädala vedelik Cutwood Sugar Drizzle. Soovitan väga soojalt, mida kuumema ehituse peal sa seda tõmbad, seda rikkalikum see maitse on. See on kindlasti siuke vedelik, mis tahab väga kuuma pildi. Igal juhul lühike, konkreetne, kokkuvõtlik nädala vedelik ja ma arvan, et sellega tõmbame tänase vlogi kokku, mis tuleb ilmselt natuke lühem kui tavaliselt, mis ongi hea. Alati ei jaksa nii kaua istuda. Igal juhul ma tänan teid, eriti teid, kes te lõpuni kannatasite, kes te siia lõpuni vastu pidasite. Te olete mu lemmikud. Jaa, üks asi veel. Loosid, inimesed küsivad looside järgi, mis on ilmselgelt mõistetav. Loosid tulevad ja ma püüan järgmises episoodis esimese loosi siis käima panna, nii et kõrvad kiki, silmad punni ja järgmisel korral siis sellest teemast juba räägib väga täpselt ja väga lähedalt. Igal juhul veel kord tänan, et istusite minuga koos siin lõpuni välja ning mis seal ikka, mina veibin oma väikse näo pahupidi selle Smo and Battlestariga ning hakkan seda videot töötlema, et teile see üles panna. Igal juhul mahlakaid pilvi ja maitset ohtrasti teile kõigile. Tšau!